Амма нэһилиэгэр бу күннэргэ улуус үрдүнэн аан бастаан танцевальный бум диэн үҥкүү күрэҕэ буолан ааста. Тэрээһин быйылгы культура сылыгар ананна. Сиһилии Мария Иванова материалыгар көрүҥ. Амма нэһилиэгин дьахталларын сэбиэтэ көҕүлээһининэн итиэннэ Амматааҕы Федот Потапов аатынан культура киинэ улууска аан бастаан ыытыллар танцевальный бум диэн үҥкүү күрэҕин тэрийдилэр. Бу саҥа дьылга культура ыла биллэриллибитин кэннэ биһиэхэ бу Амма нэһилиэгин дьахталларын сэбиэтигэр идея сразу киирбитэ, туора культурнай мероприятиены биир мероприятиены эбэһээт оҥоруохтаахпыт диэн. Конкурска барыта аҕыс паара кыттыыны ылла. Биирдии паара балаһыанньа быһыытынан икки үҥкүүнү үҥкүүлүүр. Бастакы үҥкүү вальс, иккис үҥкүү кыттааччылар бэйэлэрин көрүүлэригэр. Манна пааралар араас норуоттар үҥкүүлэрин толорон, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ыллылар. Проекка үрдээн элбэх Элбэх киһини кытта билистибит. Сүрдээх маннык сплоченный кыра коллектив курдук ырыттыбыт. Онон, конечно, бу проегы тэрийбит Амма женсоветын быгар улахан махталбыт. Онна хореографтарбытыгар главное. Күрэх түмүгүнэн самбо үҥкүүнү чаҕылхайдык толорон Амма нэһилиэгиттэн Ирина Макарова уонна Александр Нестеров үһүс миэстэҕэ тигистилэр. Иккис миэстэни Бөтүн нэһилиэгиттэн Светлана Тарабукина уонна Валентин Иванов ирландскай үҥкүүнү толорон ыллылар. Онтон румынскай үҥкүү толорон, көрөөччүлэр итиэннэ дьүүллүүр сүбэ биһирэбилин ылан, бастакы бочуоттаах миэстэҕэ Покровка нэһилиэгиттэн Василина уонна Филипп Барановскайдар таҕыстылар. Все хорошо танцуют, достойные соперники. И вот, ну, как сказать, все хорошо танцуют. Ни о ком не скажешь, что кто-то плохо танцует. Такого, ну, такого не скажешь. Кыайыылаахтар анал мэтээллэринэн, өйдөбүнньүк бэлэхтэринэн наҕараадаланнылар. Онтон көрөөччүлэр сэргэхсийэн, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Итиэннэ маннык күрэхтэһиилэр өссө да буола турдуннар диэн баҕа санааларын эттилэр. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.